الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh yang mulia ini, di subuh yang berbahagia ini, kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam nikmat. Nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik, diberikan iman yang kuat, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh, apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar amal ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi amal simpanan untuk keselamatan kita dunia sampai akhirat nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di setiap subuh Jumat ini kita membaca beberapa macam kitab sudah kita habiskan di sini, dan kita masih membicarakan tentang beberapa akhlak daripada para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang saleh, yang mana mereka itu telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika hidupnya karena pengorbanan mereka dengan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga karena kemuliaan daripada akhlak-akhlak mereka itu. Oleh karena itu, Al-Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala, beliau mengumpulkan beberapa akhlak daripada aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditulis ini dalam kitab Tanbihul Mughtarrin yang sering kita baca di setiap subuh Jumat ini. Kemudian, wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum, dan jar sidin daripada akhlaknya orang-orang saleh dahulu, idza alimu bil qaraini adama ikhlasin man yata'allamu minhum al-ilma ayyudawimu ala ta'limihi, walakin yatawajjahu ila Allahi ta'ala fi du'a'i lahu bi islahin niyati, fayu'jaruna hum wa iyyahu wa la yatrukuna ta'limahu, fa inna dzalika bi muradis syari'i. Dan daripada sebahagian akhlaknya orang-orang saleh, iza alimu, apabila mereka mengetahui, bil qaraini, dengan orang nang balajar lawan sidin. Napa nang sidin ketahui? Adama ikhlas, katiadaan ikhlas, man yata'allamu minhumul ilma, katiadaan ikhlas malajari urang akan ilmu. Jadi, di antara akhlak ulama salafus saleh dahulu, apabila mereka ni mangatahui Di hati nih masih kada ikhlas lagi urang nang balajar lawan sidin tuh, atau sidin nang malajari balum ikhlas. Arti ikhlas itu samata-mata malajari karena Allah. Nang balajar samata-mata handak balajar ilmu agama Allah. Bila inya nang malajari ikhlas, nang dilajari ikhlas, mau taamalakan ilmu, banyala tu lampu, jaka tali tu lah tasambung bujur. Amun nang malajari ikhlas, nang dilajari tapaksa, ini kada banyala lampunya, tapaksa. Tu nah urang rami di masjid, "Ayo abahnya, turun jan," jar. Lu supan kada turun, urang rumah parak masjid jar. Paksa ai turun misalnya, ya. Nah, itu balum ikhlas lagi sudah. Nah, mangatahui urang nang balajaran ni kadada nang ikhlasnya misalnya, maka di antara akhlak ulama dahulu itu أن يداوموا على تعليمه. Mereka tetap mangakali atas malajarinya. Biar aja nang mandangar ni kada ikhlas, lajari dulu. Ya lah, karena jaka istilah kita tuh, jaka urang mau anu tuh lah, maunjun itu tuh, mun dilajari, dilajari, atau urang nang maunjun tuh lah misalnya kada mungkin kada kana, pasti ada nang kana kina. Kada hari ini, minggu kina nang kana. Kada minggu kina, ada tuh nang malatuk kana dahi sidin tuh. Kada mungkin kita ni nang mantul bujur tuh, nang kada mampan ditimbak tuh, dasar bujur karas hati. Munnya mau ka masjid, mau sambahyang bajamaah tuh, ada tuh sudah imannya di dalam hati tuh, sudah kita kisahkan beberapa minggu yang lalu. Sebenarnya hati kita orang baiman ini barasih haja sudah, kadada nang rigatnya tuh, kadada. Nah, cuma karena kita itu manggawi dosa, lalu ada rigat. Nang rigat itu kadang-kadang nang maulah kita itu kada ikhlas. Nang maulah kita itu kada manarima napa nang dipandirakan oleh para tuan guru misalnya. "Ah, aku kada sasuai lawan inya tuh," jar. "Kada rasuk aku," jar. Tapi mangaji tarus misalnya, ada tuh nang kananya kina. Jadi orang-orang saleh dahulu mengetahui bahwasanya orang nang balajar ini kada ikhlas balajarnya, أن يداوموا على تعليمه, tetap mereka malajari buhannya tadi. ولكن يتوجهوا إلى الله تعالى, tetapi mereka ini batawajuh lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. في الدعاء, di dalam berdoa. Napa doanya? بإصلاح النية, apa, في الدعاء له بإصلاح النية. Mandoaakan supaya niatnya tu berubah kina. Niatnya nang mangaji tadi tu mudah-mudahan kina ikhlas, mudahan bujur-bujur. Nah, akhirnya kadang-kadang tu lah kita tu lah. Makanya jar tu mun mau urang tu lah, mau belajaran, mau pangajian misalnya, kaina akhirnya mau surang aja kina, tabuka ai. Ulun guru ai dulu mendengar pian tu muyak mendengar aja. Wahini sakalinya jadi jamaah aja sudah. Wahini alhamdulillah cacarian pangajian jua sakalinya. Nah, ya kaya itu pang sudah. Asal si gurunya nang ini jangan putus asa. Amun si gurunya nang ini putus asa, parayam sudah. Kadada lagi sudah harapan nang pina koler tadi tu, salajur ai lagi sudah. Kaya orang-orang nang di kampung-kampung nang kadada gurunya tu lah, gurunya jauh banar. Anu, aku handak balajar jar sidin di sini, kawa kah di masjid sini? Jar. Datang gurunya, urangnya satangah jam gurunya mahadang, kadada muridnya. Datang batiga, saikung basandar, saikungnya manguap sudah. Saikungnya aja lagi nah pina tanganga-nganga sudah. Minggu dudi muridnya datangan, gurunya pulang kada datang. Duduk tiga kali nang itu baselisih tadi. Bah, bapikiran si guru tadi, maaf aku malajari. Saikungnya guring, saikungnya manguap, saikungnya nah mengikuti HP misalnya. Libur ha sudah ja, misalnya ampihan lagi belajaran, nang akhirnya parai sudah. Kadada lagi nang menyambungakan ilmu tu, kada lagi, ampihan, nang kada ikhlas batambahi kada ikhlasnya sudah. Nah, jadi orang-orang salafus saleh dahulu melihat si murid nang belajar ini pina kada mangaruan, أن يداوموا على تعليمه, tetap mereka melajari. Tetapi nah, doanya main, ya lah. Doanya tu nah, mandoakan mudahan buhannya ikhlas, mudahan buhannya bujur-bujur, mudahan bisa bujur handak belajaran. Nah, akhirnya kabul doa guru tadi tu misalnya. Tiap hari jua si guru melajari, mandoakan misalnya nih. Nah, maka napa ngarannya, kaina Tuhan maubahakan hati itu. Nang asalnya benci, wahini sudah jadi ajudan sudah. Nang asalnya dahulu kada katuju, wahini mamuji-muji sudah misalnya. Nah, kanapa yo? Karena si gurunya itu tutul malajari, artinya napa, terus menerus sambil mandoakan. Itu ulama-ulama kita dahulu nang kaya itu ja sudah. Ya kita tuh kadang dipasani itu bedua kah, betiga kah, ja lajari haja ja. Cuma kadang-kadang kita pikir jua tuh, napa aja kita malajari. Nang dilajari ini tapi handak jua. Bahkan belum lagi hujan, libur kah guru jar. Hanyar muru ari, libur aja. Ada tapi handak belajaran misalnya. Memang kalau kita secara napa ngarannya tuh lah, secara ilmu fikihnya, bahasa kitanya tuh lah, si guru ini bulih haja kada malajarinya. Napa mambuang-buang ilmu? Itu lah. Kalau kita berpikir sekilas lah, mapa aku malajari? Urang kada hindak jua misalnya. Tapi amun kaya itu barataan kita nih, kadada nang hakun malajari. Urang ya jar ulun lah, kalau agama lain, inya ikhlas banar nih. Bubuhan kaya buhan sales nah, manawarakan barang, manawarakan barang. Agama lain tuh kaya itu inya, pian handak nang ini, handak nang ini, handak nang nah, tawarakan barataan. Tapi kalau kita berpendapat sebagaimana ulama salafus salih bahari, siapa handak belajar datang ke rumah sebagai Imam Malik. Imam Malik tuh lah ketika Khalifah Harun Rasyid datang ke Madinah. Imam Malik ini belajaran di Masjid Madinah nih. Imam apa, Khalifah Harun Ar-Rasyid datang ke kota Madinah, disambut oleh kerajaan di Madinah situ. Jadi ujar Harun Ar-Rasyid, "Imam Malik tolong suruh ke sini, lajari kami, tampulu aku ada di Madinah nih nah, salajur bahaji baziarah nih. Sementara aku berdiam sini, panggilakan Imam Malik malajari kami." Datang anak buah sidin, "Anu guru, ulun utusan raja." "Napa?" jar Imam Malik. "Ujar tuan khalifah, pian disuruh datang ke istana." "Mapa?" jar Imam Malik. "Malajari sidin, anak sidin tu nah sakaluargaan datangan, buhan khalifah, tampulu sidin badiam di sini, sidin minta lajari pian." Jadi napa jar sidin? "Al ilmu yu'ta wa la ya'ti." Padahi lawan tuan Khalifah Harun Ar-Rasyid, ilmu itu didatangi, bukan mandatangi. "Al ilmu yuzar wa la yazur," ilmu itu diziarahi, bukan manziarahi. Handak belajar ke sini jar sidin. Jangan aku disuruh ke sana. Nah, bahari itu urang kaya itu. Tapi kalau kita wahini kita badiam, mahadang urang balajar nih. Kada mungkin, nang kita datangi haja kada turunan, apalagi kita nang disuruh mendatangi lah. Apalagi kita mahadangi dia. Mun bahari kita lebih belajaran tuh. Datangan murid nih ke rumah guru nih mangajian, ya lah. Mun wahini hadangi di rumah ya lah, belajaran. Pian ja gin ke sini jar. Pian ja gin jar. Lajari kami jar. Nah, kalau kita kada kaya itu, maka urang-urang lain nang masuk kena ke agama kita itu. Agama lain batatawaran nah, manawari, dapat hadiah macam-macam pulang. Nah, makanya jar nang almarhum pimpinan Pak Mangki bahari itu, paksa kita ni berubah haluan, kita nang bakalah mau malajari. Nah, ikhlas kada ikhlas si murid, lajari dulu. Kena nya ada haja tu ikhlasnya kena. Maka bila kita malajari itu jar sidin, "Fayu'jaruna hum wa iyyahu." Maka diberi pahala oleh Allah Ta'ala, mereka berpahala, kita berpahala jua. Balalajaran nih, dapat kada dapat, makanya lah kita nih menuntut ilmu, niat menuntut ilmu nih ke masjid salaju berjamaah, salaju sembahyang berjamaah, salaju nuntut ilmu misalnya, hanyar kita turun pada rumah tuh, sudah malaikat turunan sudah inya mandoakan kita tuh, dapat kada dapat urusan belakangan itu. Bila kita tuh turun, malaikat nih nah mahamparakan sayap sudah dari rumah kita sampai ke masjid nih ini nih. Masalah inya datang ke masjid tadi itu umpat belokop haja, umpat misalnya duduk wara atau sambil-sambilan aja, itu lain pulang urusannya itu. Yang jelas inya sudah dapat pahala menuntut ilmu sudah. Kita pang nang melajari nih dapat pahala melajari. Al ilmu, al alimu wal muta'allimu syarikani fil ajri jar Nabi. Urang alim lawan si murid itu basama-samaan dapat pahalanya. Si murid bapahala, si guru pahala. Kenapa? Karena amun si guru malajari kadada muridnya, lain guru ngarannya. Surangan ya lo diandaki si lawan si Muhammad nih, barihal sini. Muhammadnya bah manu bulik lagi ke kamar guring. "Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu," jar. Surangan. Jadi jar nang di luar, nah gurunya jar. Siapa dia jar sidin jar. Kada bapahala ulun nang kuriak-kuriak surangan ni, kada bapahala lah. Kada bapahala kenapa ya? Kadada malajar, kadada muridnya. Ada pian pulang dudukan mangulilingi nang rihal nang ini nih, mimban gurunya kadada. Kada dapat pahala belajaran jua. Jadi kita itu ada pahalanya menuntut ilmu itu, si guru dapat pahala karena ada sama nang mandangar lawan nang mengisahakan. Wala yatrukuna ta'limahu, dan mereka kada bakalan meninggalkan maajar itu jar sidin. Kanapa? Fa inna dzalika bimuradi syari, karena itu adalah perintah Allah. Maajar tu perintah Allah Ta'ala, menuntut ilmu tu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun melihat murid kada ikhlas, lalu kita kada belajar nih, maka berarti kita meninggalkan satu daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di dalam kitab sini nih dikisahkan tuh lah, ujar Imam Abdul Ala Haddad nih, kadang-kadang muncul karaguan dari sebagian orang yang memiliki ilmu untuk menyebarkannya. Ujar nang malajarin, aku tidak mengamalkan ilmuku, bagaimana mungkin aku dapat mengajarkan mereka? Urang tuh jadi kada hakun maajar tuh si urang alim nih. Kanapa yo? Kadang-kadang ada pikiran, aku gin kada taamalakan lagi. Kayapa aku nang malajari? Nah, memang ada riwayat ancaman bagi orang yang seperti itu, ada nang maajar tapi kada maamalakan tuh ada ancaman daripada Nabi, ancaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nang kada maajar nih, apa, nang kada maamalakan ilmu tuh. Napa hadisnya tuh lah? Urang nang beilmu tapi kada maamalakan itu badahulu kena masuk neraka jar Nabi daripada urang nang menyembah berhala. Nah, tapi ujar sidin, urang nang maajar nih, itu termasuknya maamalakan ilmu sudah, walaupun nya kada maamalakan secara zahirnya nih. Kenapa ya? Karena ilmu itu gasan diajarakan. Nabi kita tuh, ya Allah, Nabi kita nih lah, imbah dapat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, balum sempurna lagi keilmuan sidin. Quran itu tuntungnya selama 23 tahun. Tapi Nabi kada tuntungakan anu dulu jar. Tuntungan Quran hanya tuntungan sekolah dulu jar. Nah, kada. Tapi sebila dapat, apa namanya, sabarakan, bila dapat sabarakan, bila dapat sabarakan. Minimal ujar Imam Al-Haddad, bila urang maamalakan kita dapat pahala sudah. Walaupun nang maajarakan ini kada maamalakan, karena inya sudah maamalakan ilmu dengan maajarakan tadi. Nah, jadi kadada salahnya urang nang maajar itu walaupun inya belum ikhlas lagi. Si guru kada ikhlas, si murid kada ikhlas, tetap inya maajarakan. Kanapa jar sidin? Wa dzalika li annal ilma yahmilu li amraini, lil amali bihi wa li ihya'i syariati bihi. Karena orang nang malajarakan ilmu itu dua macam. Pertama, gasan diamalakan. Yang kedua, gasan mahidupkan agama. Nah, munnya kawa maamalakan, alhamdulillah. Ya, kita nih belajaran misalnya, kalau guru aja belum taamalakan, ya kada apa-apa jua. Penting mengaji dahulu. Kena pasti sudah ada saatnya kita taamalakan tuh ada kena. Wahini mungkin masih anu beurusan dunia, wahini masih ke pasar, masih macam-macam macam. Jadi handak maamalakan ilmu nang amaliah-amaliah, handak napa ngaran nang bujur-bujur tuh belum lagi. Tapi ilmu itu dituntut diamalakan, kaina inya pasti taamalakan. Mungkin kada wahini, kaina inya. Yang kedua jar sidin, mahidupakan agama. Coba bila urang telah kadada belajaran, sekolah pesantren kadada, majelis-majelis kadada, mati agamanya nyata sudah. Ini kita nih musim-musim nang kaini nih misalnya, kayapa belajaran kah? Kaina dulu guru ajar, masih belum stabil lagi jar. Nah, sunyi langgar, masjid sunyi, di kadada lagi nang bunyi-bunyi nang urang Maulaya salli wa sallim daiman abada ala, rajin lah di mana-mana ada, di rumah-rumah urang ini rumah putar lagu Inul Daratista aja lagi sudah. Kadada lagi bunyi-bunyi, kadada nang kawa nih, mati ilmu. Kaina diancam sudah, kita rancak manyambatakan Nabi maancam bila saat 40 hari kita kada belajaran itu tuh kena karas hati. Itu nyata tuh Nabi madahi sudah. Hah? Qasa qalbuhu jar Nabi, karas hatinya kena. Arti karas hati itu ngalih sudah dipadahi itu sudah. Lawan laki mulai wani sudah. Laki jua mulai wani, mulai wani nang manampar bini sudah. Kada nih, pandiran kada taatur lagi sudah. Anu abahnya, ulun lagi bini pian kalo, ikam, mau mai. Biasanya kada kaitu. Bini wahini sudah wani manjawab-jawab. Dulu rajin pangajian ya. Selama masih belajar lawan guru, ada guru manyiram-akan sedikit, ini kada boleh, ini kada boleh, ini macam-macam. Imbah sudah 3 bulanan, banyak laporan-laporan nang urang nang wani lawan laki sudah misalnya. Misalnya atau nang kaitu tu lah, misalnya nih nang baampihan macam-macam. Ya nang itu tu jar Nabi karas hati tu. Nah, kada kawa lagi dipadahi tu sudah mulai. Syaitan mulai basarang di hati. Syaitan mulai basarang di rumah saurang, anak saurang. Penyembahyang, jaka sembahyang tu misalnya urang zuhur. Nah, parak jam 4 hanyar sembahyang zuhur. Mun rajin. Nah, tapi bila inya ada ilmu, al ilmu nurun jar Nabi, ilmu tu cahaya. Bacahaya kena hati kita tu. Mandangar urang nang apa ngarannya, nang kada apa, nang apa, nang misalnya nih lah, mandangar nang ilmu kisah neraka, asa saurang masuk neraka, kada wani berbuat macam-macam. Capat kita tu tarang hati tu. Nah, itu paling kada dahulu. Bila inya kadada urang balalajaran, kaina agama mati. Makanya di pesantren-pesantren tu lah, ini kan urang kalau umum balum wani lagi tu leh, sakulahan umum, karena pemerintah anunya menggajinya ti han. Jangan dulu jar. Anu pakai anu aja, lis apa? Nah, online aja. Nah, online aja. Bu mamanya ni jaka pang bisa maajar jua ya. Kita di rumah ni mana guru lain. Bamasak balum, laki balum lagi, bahambian sagala anak lah inilah. Malajari anak ini pulang, muyak ikam ni, bamamai tarus. Emosian wahini kuitan. Ya lah, bamamai sudah. Si gurunya pang malihat, teng, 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 masuk jawaban, jawaban, jawaban. Amun sudah nang tali putar, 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 lilit, anu macam-macam nih. Anu, bah, pulsa tukarakan pang aja. Pulsa pulang. Nah, si anak nang ini inya balajarnya tu satumat haja, mingkuti HP-nya 2 jam. Napa sudah katuntung? Balum, ma ai jar, padanya main PS. Mata nih kana anu sinar nang HP, ya Allah, mambungul anak kita barataan karena matian pelajaran-pelajaran di sakulahan. Nah, setahun aja kita. Ini setahun pimpinannya ini sampai nang akhir-akhir kada habis anggaran corona, hanyar ampih corona nih. Masih ada, masih coronanya lagi, mun kada habis akhir tahun hanyar pihan ja, hanyar ampih kira-kira itu sudah. Hah? Nah, mau kada mau lalu buhan pasantren-pasantren ini musyawarah, guru-guru seluruh pasantren. Dah kita tutup. Jangan ampunnya nang memasukkan macam-macam, kita belajaran. Nah, masukkan, belajar, tetap belajaran, belajar. Kenapa ya amun kada kaya itu mati. Mati agama nih, mati. Kada ada syariat lagi sudah. Bila pasantren ditutupan, pian, makanya bubuhan urang nang pika-pika itu pasantren nang sasarannya sudah. Kada ada lagi calon guru-guru, matian sudah. Nang tuha-tuha matian. Nang anum-anum nang ini munnya kada sakulahan lagi sudah, kada ada lagi panyambungnya. 20 tahun akan datang kita kada tahu langgar masjid babunyi kada lagi. Wahini haja bank sudah tabalik-balik sudah misalnya. Masih ada tuan gurunya tuh. Ya Allah, misalnya tuh kita tuh. Nah, imam ada nang bacaan macam-macam sudah misalnya tuh. Itu masih ada lagi. Mati kena nang sidin tuh. Bank itu jadi kamat, kamat jadi bank kena. Nah, kanapa yo kadada lagi nang balajaran itu sudah. Paling kada ujar sidin, amun kita nih kada ikhlas jua tuh, agama hidup. Agama hidup, nah, kaya kita di masjid kita sini lah. Coba pian kadada masjid nih, sunyi itu aja sudah. Bisa jadi pambatuan, bisa manyasar ka sini sako. Oh, ini kan supan jua buhannya handak manyiwa di Mikatama. Ada buhan ustad laluan jar, nah, kada jadi manyiwanya, paling 2-3 hari saminggu ampihannya pindah pada sini. Mun dahulu kita melihat orang pina katiak nang kalihatan, segala salawar dalam kalihatan tuh biasa aja. Wahini kita kada lagi melihat nang kaya itu sudah. Kenapa ya? Agama di situ ada. Coba kadada agamanya, coba kadada masjidnya, ada masjid tapi sunyi misalnya, sembahyang mangibas, tahi cacak dulu nah, buangi dahulu. Ada lah nang kaya itu lah, mun hakun mancari lah, banyak kaya nang kita harus nang hu hu hu, ya maniup dahulu ka nih ka pasahapan nih. Hah? Kanapa ya? Ya tadi tu pang majelis ilmu di situ kadada. Bilanya urang beilmu nih pian lalu bacahaya, itu Nabi madai kampung bacahaya. Nah, ada ulamanya pulang, ada gurunya pulang. Fasahibuhu ma'jurun ala kulli halin. Maka orang nang maajar itu jar sidin bapahala tarus Imma ajran kamilan au ajran naqisan. Ada kalanya pahalanya sampurna, ada kalanya pahalanya kurang. Amunnya kada ikhlas jua, misalnya kurang pahalanya, tapi bapahala, tetap ai bapahala. Pian pang balajaran misalnya tuh, nang kada ikhlas lawan nang ikhlas misalnya, bilanya ikhlas sampurna pahalanya, bilanya kada ikhlas pang saparuh pahalanya, tergantung ala qadri niyatikum, atas tergantung niat kita masing-masing. Nah, pokoknya berbuat baik itu tuh lah kadada ruginya, itu aja sudah. Nah, nih pinjam-pinjam sini misalnya, biar umpat guring haja di sini bapahala sudah. Pahala baitikaf dia di masjid sudah, ya Allah. Nah, paling kada kita baniat mahadangi isyraq kena. Nah, munnya ada makanannya, dua pahala ngarannya, han. Pahala mengabulkan ampun urang kita. Nah, itu. Wa qad kana Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu. Pokoknya kita nih banyak bersyukur aja umpat mangaji jua, dapat kada dapat kita kaina tuh urusannya, ya kan, maamalakan, alhamdulillah pian maamalakan, gurunya dapat pahala tarus. Biar kada maamalakan tetap aja kita berpahala jua. Nang nyata agama hidup dahulu. Agama hidup. Bah, rugi banar pian bila komplek tuh lah. Makanya wahini kan bila ada orang maulah komplek perumahan tuh, di sini akan dibangun masjid ja. Itu supaya rame. Tapi mun kita maulah masjid pulang, disiapakan ai urangnya, imamnya, nang kaumnya, supaya masjid babunyi. Amun jadi masjid, rumahnya perumahan jadi, payu sudah, sakalinya imamnya kadada. Atau maharap imam nang urang kompleks itu aja. Nang mana pina bagamis jadi imam tuh kena. Padahal nang bagamis ni hanya datang umrah sini, umrah tu gin hanya mulai sambahyang. Nah, misalnya tuh, nah, kada kawa kita, harus ada urangnya tuh. Nah, bila kita menyuruh urang itu mau kada mau menyiapakan nih dananya. Ya Allah, urang dari jauh misalnya datang, nah, siapakan. Nah, amun kaitu lalu rami masjid itu. Nah, jangan jua bapikir misalnya ada haja nang kaumnya imamnya, kita kada usah lagi, kita kada wajib lagi maisi jar. Nya digaji jua jar. Nah, itu pang pikiran kita, lalu urang masuk surga surangan kena si kam lawan imam kena. Sakumplikan masuk neraka barataan. Kenapa ya? Karena menyerahkan ke situ barataan misalnya. Nah, jangan kita. Ya, yang jelas ada nang membimbingakan itu aja. Ujar Imam Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullahu ta'ala, "Ma min hamili ilmin," tidak ada daripada seorang nang menyandang ilmu, "illa wa huwa ya'malu bihi," kecuali inya itu adalah mengamalkan dengannya. "Walau fi haqqi nafsihi," sekalipun gasan inya seorang. Pokoknya bila kita tuh lah beilmu, ada haja tuh kita maamalakan, misalnya asalnya panyarikan, lalu beilmu, wah, ini ampih panyarikan sudah, taamalakan aja. Kada taamalakan di segi situnya, misalnya ada tuh kena taamalakan, ada duit lalu manyumbang ai, bahari ja pamalar abahnya tuh ja. Ih, sakalinya sini mendangar di pengajian bagus banar manyumbang itu, di situ barang taamalakannya ada. Hah? Ya Allah. Kada pas, kadada urang nang paling kada inya asalnya dulu kada panyambahyang, imbah mandangar kisah sambahyang, sambahyang wahini sudah. Gasan inya seorang barang. Ya jua mun ni kuitan-kuitan kakanakan santri itulah. Jaku bedanya tuh lah bila pian tuh manyakulahakan anak ke pesantren tuh, nya beubah kena hidupnya. Dahulu lagi balum sakulah nih, "Bah, minta duit," ja. Nah, jar abahnya, nah, 20, nah, sudah ulun ambil 100, ja. Nah, jar abahnya 20, sudah ulun ambil, bah, jar abahnya, mana hilang 100 ribu. Dahulunya maambil sudah. "Bos, duit, bos," ja. Maya abahnya bos sakalinya. Macam-macam ai, cium tangannya kada bisa suah cium tangan kuitan lagi. Imbah sakulah, nah, bulak-balik ada sampai ke kapala, nah, cup, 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 ja. Ada lah nak duit lah nak di anu lah. Ada ai bahaya. Padahal duitnya 5.000 aja lagi. Mun dahulu kan 5.000, 100 gin sadikit sudah. Berubah wahini anak ulun sudah ja anu ja. Nah, inya berubah tuh barang itu taamalakan gasan inya seorang. Kada usah gasan urang lain misalnya, kada usah niat maajar, kada usah niat macam-macam kita nih. Anu jadi tuan guru besar misalnya, gasan inya seorang aja kan sudah berpahala sudah. Hah? Ya kan? Apalagi bisa mengaji, bisa sembahyang sudah misalnya, apalagi bisa melajari urang sudah. Nah, itu bila kita nih mulai bisa maajar pian, tuh kuitan tuh dapat manfaat besar sudah. Tuh pacangan nyaman saya dikubur kena. Nah, balima, saikung-ikung kada bisa mangaji. Anu guru ja, innalillahi, si anu meninggal ja, kita pian datangiakan. Mana anak sidin? Ada itu jar, dudukan maulah anu, manyiapakan kardus gasan buati amplop. Ya, ngajian dulu sini, ngajian dulu sini. Mana ya, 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 Pak, Pak, kita ngajian nih, anu, mama pian nah. Sakalinya mingkuti Yasin tabalik. Nah, tabalik nang kaya itu misalnya. Auzubillah Yasin, lah hati cangangi. Saikung-ikung kada dia misalnya baca. Han, kasiannya jar kita. Anak nih han, maungkusi semalam ka Jawa-Jawa, sakulah misalnya jadi S1, S2, sudah macam-macam, sakali meninggal is lilin wara. Kada jadi apa-apa misalnya. Nah, itu manyasal kita di akhirat kena, munnya bisa mengaji Al-Quran, bisa misalnya menyembahyangakan. Makanya pian nang afdal jadi imam orang mati itu anak sebenarnya tuh, anak. Kenapa yu maka anak ni afdal yu? Karena si anak ini paling kasian lawan si mayat ni sudah. Ini abahku ni, mamaku ini. Kaya apa handak manyuruh anaknya, anaknya kada ada yang bisanya. Mana anak sidin mana? Dia itu jangan juga parkir jar. Anak sidin mana? Ah, pian ja, pian ja, pian aja kerja. Sembahyang ja kada, baudu ja kada, maksudnya ngalih ai, terpaksa ai. Nah, manangis banar tuh si mayat nih, kanapa maka aku nih salah semua manyakulahakan, kanapa aku kada bisa mandidik ini, macam-macam. Nah, tapi bilanya bisa, mana imamnya mana? Ulun Ustaz ai. Siapa ikam? Ulun anak tatuha. Wah, iya, Ustaz. Tadi mamandii siapa? Buhan anu, kaka mamandii sidin jar. Barataan anaknya, barataan mamandii sagalanya, mangapani sagalanya, macam-macam nih. Masya Allah. Senang banar si uma, si nang mati nih nang kaya itu tuh. Kan kita nih pasti matian pang ya lah. Manyuruh urang kita wahini han, kada baduit. Tapi mun anak kita kada baduduitan. Munnya kadada anak, binantu barang ya lah. Nah. Kada hakun, kada begawi sidin jar, kada anu jar. Nah, nih bepahala tarus intinya urang nang belajar maajar itu. Paling kadanya maamalakan gasan dirinya sorang. Kanapa jar sidin? Izartakabal ma'asi, apabila ia manggawi maksiat, li'annahu yatubu wa yandamu iza waqa'a fiha. Orang nang beilmu itu bila inya manggawi maksiat, ada kina bataubatnya, ada kina manyasalnya. Maka bataubat manyasal itu di antara maamalakan ilmu jar sidin. Urang tu lah sakulah pesantren misalnya Darussalam kah, Pamangkih kah, wah ini jadi maling sakalinya. Tu inya ada haja kina, inya tahu gawinya itu salah, inya ilmunya tahu, inya ilmunya tu banu haja, cuma karena mungkin terpaksa karena kakawanan, kina ada saatnya kita nah menangis tangah malam kina. Imbahnya sudah ampai begawi, mau unjukakan, "Assalamualaikum, Cil." "Waalaikumsalam." "Ada apa ya, nya?" "Ulun, Cil ai, bahari nah maunjuntan kandaraan pian," jar. "Nah, ulun ganti." "Oh, ikam kah bahari," jar. Ada sadarnya kina. Urang beilmu tu kaya itu sidin. Apabila kita kada beilmu, kadada sadarnya, ngalih mencari sadarnya tu ngalih banar. Kadada remnya kaya apa? Nurnya kadada. Nurnya urang beilmu tu ada, cuma karena kebanyakan dosa tatutup. Tapi intannya tu ada di dalam. Imbah digusuki, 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 pss, ya, nah, kaluaran sudah. Nah, itu manfaat kita beilmu nih. Coba pian kita pengajian rajin misalnya tu lah. Ada manggawi nang tasalah, misalnya urang bakaraokean, misalnya kita lalu menyumbang lagu jua tuh, sakalinya artisnya menggandeng nah, anu nih, menyawer. Tapi waktu menyawer kita, aku ni salah pang nih. Ada nang kaya itunya tuh pasti ada sudah. Ada saatnya kita batobat kena inya. Ilmunya tuh nah, ikam salah, ikam kada boleh, jar. Ditagurnya, akhirnya lalu ai, wahini jadi ke masjid sudah. Nah, itu pastinya suah mangaji bahari. Urang maksiat tuh lah lalu batobat, tuh inya pasti pernah umpat mangaji di mana kah? Karena imbah mangaji, jalan pahumaan mambawa waluh lima biji. Jadi jar nang bini, kanapa maka imbah mangaji bawaluh pulang lah. Ni lima, rajin 10 aku mambawa, jar. Bakurang sudah berarti lima biji sudah. Rajin 10 tahu lah, jar. Ni lima sudah. Mangaji pulang, isuk dua biji pulang mambawa. Mangaji pulang, akhirnya kada babawaan lagi sudah. Nah, itu urang menuntut ilmu ni kadada ruginya gitu aja sudah. Walaupun gasan inya sorang dikit lagi. Kemudian, falaula ilmahu bil hukmi mahtada. Amunnya kada beilmu, kada mungkin dapat hidayah, jar sidin. Amun kita kada beilmu, kada mungkin Tuhan memberi hidayah. Itu juga bujuran tuh. Bila kita ni lah kada bisa pengajian, kada bisa mengaji, mahadangi sidin tu gin kena nyaman aja mun berubah ji, hidayah nyaman aja datang ja. Hadangi ja kada dapat hidayah. Kadada ilmunya kaya apa? Kada tahu bahwa naraka tu panas. Kada tahu pada ada kita ni pacangan mati misalnya. Kadada ni, syaitan sudah basaawakan di awak kita ni sudah. Kada gagampangan banar dapat hidayah, nang urang dapat hidayah kan bisa haja layau, apalagi nang kada beilmu lalu. Nah, itu jar sidin. Amunnya kada beilmu, kada mungkin dapat hidayah. Nah, bila urang tu dapat hidayah itu berarti ada tu nang manyiramakan. Nah, napa? Bahwasanya dosanya itu tu dosa, kada tahu itu dosa tuh. Nah, jadi intinya jar sidin apa? Urang nang bailmu lawan urang nang balajar itu ikhlas kada ikhlas tatap harus tatap balajar. Tatap kita napa ngarannya mangajar kaitu. Kenapa yo? Karena kadua-duanya tatap bapahala. Ada kalanya bapahala sampurna, ada kala bapahala satangah-satangah. Yang jelas ada nilainya dahulu ya lah. Menuntut ilmu tu ada, antah wahini atau kaina. Munnya pian taamalakan, nah, berarti alhamdulillah dua pahala, pahala bailmu, pahala maamalakan. Amunnya kada taamalakan jua, tatap ai bapahala jua. Nah, itu. Jadi urang nang bailmu tu yang nyata, yang nyata jar sidin tadi. Artinya bila kita bailmu tu kena ada manyasalnya, ada taubatnya. Amunnya kada bailmu tu ngalih dapat hidayah. Nah, itulah di antara sedikit kuliah subuh kita membaca kitab Tanbihul Mughtarrin. Mudah-mudahan ada barkah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Ta'ala. Hari ini hari Jumat, maka kita nimpu kuku nang pina panjang, potong, ya Allah, nang pina labat dilarap, sudah mandi hari Jumat, baju putih pulang misalnya tu, kasunan-kasunan pada hari ini. Mudah-mudahan panjang umur, barataan sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, selamat dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum.